Kua tata pau te wā ki a Lockwood Smith i runga i te tūru nui o Pāremata, ā, ko te hiahia o te Pirimia kia riro mā David Carter kē te kōhao e whakakī. I'm talking to the Prime Minister about the possibility of me being the Speaker. Engari kei te kawa te āpitihana. We don't think he's the sort of person that really has a, a really good understanding of, of the rules. If you want to call, it, call him Parliament's man, to ask Parliament first, rather than just ramming down our throats. Pouri ana au ora raua tau i tu. Me i kore tana tuara i werohia e te Pāti Māori nā runga i te tono a John Key kia tāpapa rātou ki raro, o wai ka mōhio mēnā ka toa rānei a Tau Henare. Ā, ehara i te mea ko te āpitihana anake e kerewiti ana kia noho kaiwawao a David Carter. Who? Kātahi anō te Whare Pāremata ka puare, ā, kua tutū kē mai te puehu. Ko te māngai o te whare te tohe mō tēnei hāora, engari arā noa atu ngā taupatupatu e haere ake nei. Oh, kore kāore, mō te wāhanga ki te mātauranga, he tau kumekume te hanga o tēnei tau. Ko tā mātou e pai nei, kia kaua rawa atu e hēki e noho ki tērā tūranga. Ko te Pāti Māori tētahi atu kei te keonga o te pū. Kore tērā pāti e toa. E ora? E kore ora. Now, Mister Shearer is a man of style. Heoi, kua rite mai te Pirimia. Be more acrimonious for sure, and that's what happens the nearer you get to the finishing line, called the election. Otirā, kei te pae tawhiti te pōtitanga, ko te pae tata, me whakatū i tētahi māngai hou a Te Taite. Tina Wickliffe, Te Karere.